اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami takzimi akhinal fadil mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi ceramah takziahku, Bapak Ibu sekalian, willaui keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حجة Pumintang. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى روح المرحوم Haji Pu Kareng bin Pu Boko. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Apoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, polokkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tanniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena nagaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi namo maga eganna ko mateni tauwe, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkada engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluarga, wija-wija, degaga. Tapi iya kokko mopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tau tauwe mattajeng ladde pahala, polokko keluarga yang ditinggalkan. sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko matei makkadami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkada iyako mateni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imamta Syafi'i namasukkangngi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatama iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatama iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamarang lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan. Supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iyatu ko yillau doangengngi padatta rupa tau, yillau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tu lolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasekkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuoe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar. Wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuoe. Tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa itu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrang ko 40 ni jongkana ajena, temmadde nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitung lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengi, nakko dodonna bere sellengi, nakko aro belana tena de nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabelae de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuwe. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng, iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca tallaking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, iyako engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe naita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tega tau nasang aga buru, aga icalla. Inatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingang otakna iyatu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuroanna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal. Ikhla na'lai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali ro kiburu e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi pasaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai kongka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu jangan dicabut. Ya kongka serri yoko tu tuwo ko tu pasaddapureng aja tuddu. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasakamairo, cuma midi mega makkada, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okoro tuwo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellunna lalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda ya bagian mana dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale mana wijae. Na deni harapkan itu wija-wijae pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tauleangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja nana iyaro anakta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiaraiki buru'na lalenna sitaungnge. Akkaduami. Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami naganna katellu ko pura mappabaine. Pabboting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiaraiki buru'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iya ko mate baineta, mate makkunraie, aja na takkeda nasayang moka lakkaiku, tetta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine palai ko mate. Makkunrai makkoto. Iyako matei lakkainna, terrimo tu jolo, naseng mate tongenni bapakna. Ih. Genna siuleng matu, naseng wi siulenni matena, engkana makkeda, "Sabaraki," naseng, "Makasih." Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkeda mate bainena, makkeda pabbenni ko tu baineku limampenni, degaga. Paling matanre siwenni ni siro lemme. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mate, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi iyako de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iyako idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iyako imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engka itu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru loso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelleng mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engka waramparangnge salai okko lino de nacoco to rewa malai, wija-wija de ningerangi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nawa-nawai gare. Manyamassana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae, weddingngi salai bolae tolo sappa anre, tapi ya ko kui kiburue tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wijae, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama manengnga masigi'e. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang manengngi nappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja tu tau maka sekke. Bettuanganna masekke de wakkeda de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iyako sempajangnge de tona naberes. Tuli pakere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni, Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate neko tuwoe. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, maparingerrang maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya ko engka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakaf, Pak. Ko engka masigi ibangung, engka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta ko engka masigi ibangung. Aja takkeda ko ba macawe. Salah tosi tu to ko engka tau massumbang na ciddi mi masigi to lonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi bangsa lima masigi, okko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero limae masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangi semmeng. Namo sisa'mi, namanessa haddese'na Nabitta. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de. Makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na de je nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungang. De nakkeda ipatamai suruga. Iya ko meki tama sempajang. Iya ko meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na memang sumbang, iyanatu matu tau tama dega nonroi. Dega onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sibeddakaki ko masigi e, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siulang. 200 sebbu, sammengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Namanessang ka bolata ko suruga. Aja nantuli ero skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakangngi nengka onrotta ko suruga. Usahakangngi nengka warapparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbage, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibage. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Biasa ke istilah wawa to mate to? Engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate iyarona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyo poidi, yasengnge wawa to mate, naseng ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki iyaro malai. Iti ladde na tassala. Jadi, iya rasengnge wawa to mate, wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate, berarti wakkepe. Tapahanni? De to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng yallupai. Paddoangeng yallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mo de tateppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawabanna tu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai kega karegi nabawa tu. Apa alena nala ukurang makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iyami makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng atie monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya mana iyanu mate, gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengi tomatoanna, iya ko megani tau mabbicara makkuaro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sekke, mesti irampe. Iya ko passidekka, rahasia. Iya ko sekke tapaui, makkeda sekke iya. Aja takkeda bai engka tala. De, paui kada sekka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak. Puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama. Sempajang parellu, iyako sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nataguru sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpaciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e. Iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, apa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkada, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasalai makkada, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iyatu bola mega setanna, apalagi di mabbangu bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iyatu WC we onrong setang, nappa kui laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibua onrong setang. Apalagi ko tabbukka lenni kamara mandie, iyaro WC tabbukka leng pintunna, berarti sitembus kamara e mancaji WC, mancaji namo kamara ta mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na, bu, maka bela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamara. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Gitu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga ibaca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ko ibukkai pintunna, namu iya tu kamara e mancaji WC toni, apa sitembus ni. Gitu kere. Mega tau nasari mare gini cia matinro mataku, ayo nulle je bali bolaku pakana-kanai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallaca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutu, masuki tatutu. Kan itu. Apa, iya makkokkoe mega diparru'ya. Ne setang iko ru'ya, laomi massala tu madde parru'ya, rewe si. Asa nasa manyama-nyama moja saddi ko pura ka iru'ya tassiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasibolako. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan, baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkalami jadi Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani, ko tabukkai, tabututui jendelata, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatuni ti pintue, tatutuni jendela. Ya ko tamaki bola to mabbere selleng, supaya aja natamai rojingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," supaya ibere selleng alewe na to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere sellengnge nasurongengngi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata? Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedaina, "Iyako tamako ku ilaleng bolamu, bere sellengi alemu." Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, iya upui di iya bammi ro, "Assalamualaikum." Nappai baca Qul Huwallahu akkatellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mota tettong ko olona pintue baca Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam. Masela siatu mati bali bolata kadoi lampe paddoangenna ro bali bolae depa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, ndak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sadaka pahala makanan. Iye, iyako bipabbicara ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iyako mate te, deniga watakkalena, ruhna mani. Na iyako ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang? Agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. Deto gaga ko penra makkoro. Makkeda, "Wedding gaje deto palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja natapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampalo, talengngi ampalo, sidakkaiwi, appalanna ero kampalloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako deni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bammi millau doanna, deni tarima doanna. Ka degai lolongeng. Makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng, ko deni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahani? Pak makkunrai tu mega de napahangi, macca bammi palenna i. Itanai naseng baca doang age, naseng baca doang bariala. Niga senna tau mateta naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya tu ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu Pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai yase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilauangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna supaya dikhususkan. Nasaba iyako de dikhususkan, namo malaeka e de to nissengi makkeda nigai bawang. Iyanatu namegai mappusa ko meloi mate, magi je nangkai mappusa, laui Makka de namainga. Nangka manani paddoangenna te de nalettu. Apa de nissengi makkeda niga bawang, makkeda mi, baca age, baca doa wariala. De nakkutanangi niga senna tau mateta, langsung bami namba, "Ila hadratin Nabi Mustafa, sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna baca Fatihah. Baca Qul Huwallahu akkatellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk lalu monggo Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Iyami tu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakkiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka sala-sala mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekah to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangka ibaca surah Yasin. Ibaca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi to, nakurbangkan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Engka to tu biasa istilah ta idi, maka jero, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingngi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura yakikai, aja natatampungngi. Tau de'e mitu namanessa de napura yakikai, iyanatu nattampungeng. Iyatu attampungengnge iniakang migere akikah. Nasaba iyako mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai. Makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako mate tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakekai? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, accioni. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya, dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum, makkeda, "Magi je nangka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddesa e?" Nasaba, "Oh, de memang gaga." Apa itu mattampungnge bicara Ogi, tania bicara Ara. Sange mattampung mappasipulung. Pasipulungi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de nappahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki agaga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampello e ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahanni? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makkeappala, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi iya ku iyaro nasolorengnge tai bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Iyatu iya ampai ko loka bottingnge jarang manre, Pak, Bu. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting ko le mabbalanca ko pasae, makkedami catakmu jolo. Makko aga, Bu? Makko ah. Na tania inreng iyatu ko makkedami catakmu jolo. Mestinya tapodangngi makkeda catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang anakta makkeda, "Nak, engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he. Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate." Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajettangeng. Iyako makkeda catakmu jolo, aga nami catak? Aga merisseng? Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu uwajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catakmu jolo, de na manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. De to kapa pe nakko to Penrangnge? Ha? Apa mappabbottingi, magaya ladda, malani sarapu, kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de to gaga icengari. Engkai tamutta de to nengka nacenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 juta waja siwennimi ipasang, bencongngemi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh nasalasai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaummi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabbotting 20 juta dui mate, sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kana pakkinrengi tauwe. Negere. De to nako ako to? Angaku memenni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddoangeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega? Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka, anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe. Orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengngi syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manang. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya, mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatillau bolata, bettuangenna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyanatu yaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa mala'na. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko meko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya to ko Padang Mahsyar, Pak? Itu di Padang Mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappai dapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappai dapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna ise'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappurengnge engka maneng ko ripasipulung. Tau penrange lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna ise'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappai dapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benre, 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko Padang Mahsyar, de gaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, de gaga nonroi tudang. Tettommi sitetto-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau, isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to malala lao monri mallempu na 5000 tau yallalengi lao monri, nappai dapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi isappa magani. Kada kenroi barisi, kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkada Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko de gaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di Padang Mahsyar. Iya. Makkuiye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-padamui matengnga tama suruga. Iya kede. Ya, pa engka apa tu tau nasedde, okko peso ri monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang yati. Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iya ko makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui ni ale daging unta nanre, rewe'i pole okkoro bola, dara'na taenola, nengka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di palappa karomana tae nassillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di palappa karomai ni lau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi yala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana tau yala bawang. Daung loka yala de nillau. Nge. Lao pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nge. Ngere. Teto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappala'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui wedding coba wedding tappai karemmu makko. Itu ndak boleh. Ipappala'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Inang kata makkeda me coba kadang ketia paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappala'mi limae alena papajeppureng. Pamake ka tau na pammulai cappa'na nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. De to gaga kodi. Angaku memang ni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakangngi na de'na mega gaga urusatta nato tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De' nitimbang amala'na, de' nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de' nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de' nitimbang amala'na, na de'pa nalo padang mahsyar nijempu, de'pa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de' naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de' nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de' to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrah, sappai pesantren ko Sidrap, okko gi Barru, okko gi Juppandang, kenro-kenroi, okko gi Jakarta. De' tissengngi, tapoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko tu? Engka ga anak de' namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana nanakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja natapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De' tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de' nirisseng makkeda idi pura bantu. De' to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de' nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de' to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai ke padang mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi, balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tiap makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De' tissengngi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to malo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak. Dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallau lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomor siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri, tesi ba Idul Adha na maroa. Apa cica mi sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi na makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cica mi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallau lisu lao umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natattambah si. Iya, yopo passidakkai lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okko ki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita terima moi. Apalagi ko nakennaki tu lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona 40 wennina, de na itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, de gaga itarima. Maccennini okkoni, labbaik, de, aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga, tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuangenna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiaraiwi. Tapi de to ka ko penra di. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badanmi bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Itu juga, Rek. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah isyraq di waktu syuruk, itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingeng ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iya ko mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat, walaupun belum berangkat. Makanya, andaftarki, ya ko de' nadapi wattunna to jokka na to mate, de' namarigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni." Apa punggawa terapale bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai laona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nalliangi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nalliangi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki, ko engka dita genna satu nomor porsi, daftarki, ndak usah dipeles, diumum saja. Mateki matu na de tasempa tatunaikan, na takko engka anakta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccaramai. Sijanni, Pak, di? Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyarona tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu. Kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangi wija-wijanna, idi siaga anakna almarhumah. Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de nagessai api neraka. Makkunrai ya, iya ko aroane anakta sabarani. Iye, deni jami ko aroane. Makkunraimi. Iya ko aroane de nakapala korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa me anakku, ya kibuani." Ciani jaji. Tapabbaine bapakna. Maka manarajing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasangi okko wija-wijanna tillau doangi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangi. Meki matinro bacangi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingerra bacangi Fatihah. Loki siareki burukna. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lo massiarah kubur, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewa. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imang napolo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengi sujud tilawah yang sunnah. Tenia. Yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engka imang, tapi mega to je imang naseng mawata je, Ustaz. Na jamaah je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hinun, oh, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kamai imang nasaba qari. Oh, Allah. Oh, deh, ga. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya iya ko mancaji imangi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakat ta idi? Iya na de nallago imangnge nasai imam mallempumi. Maka tega cincolanna. De to nako atau Penrang di. Menre imang naseng ketima Wadduha. Naseng alantara kaipa tu, alantara kaipa tu, naseng matu alantara kaipa. De. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upoji te seddi ko alantara kaipa Ustaz, iya to ko iyaro baca, wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Essani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sahaba'na Nabitta 5 taungngi mancaji imang, toli Qul Huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napau, naseng ko cek ko maccio jamo maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle itu, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni, oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppa e ko to cadiddi lao ki buru e tengah benni. Tattamba teppa e, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, de gaga ibawa ya bappakeangnge, ibawa pakeang pute de ni jai. Tempat yang paling sempit tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu salama iye. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara, baju seragam. Pabbawa HP, nappa tuli lo foto-foto jolo nase selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Taddampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu. Iya salawat e manessa Nabitta. Iya ku iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara linoe naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayase pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaca 1000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 11 menne. Na 1000. Yako tulle bacai 1000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5000 ni siesso siwenni. Iyako engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iyatu tapake, 1000 mo siesso. Sampai 1 minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau doang. Engka gaga mi balu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iyatu tapake. Ko engka gaga terhambat, iyatu tapake. Bacai 1000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau doang selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca kasi 1000, nappaki millau doang. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, kasi 1000 ibaca. Yako engka gaga mi balu nacia tarala, iyatu ibaca. Insya Allah. Dibukakan itu. Namo janda cia tarala suro ti baca iyaro. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iyako jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai? Passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iyako engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tae ko masekke'i, sigari gito isinna tae mitai. De napassempajang tae tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang tae namasekke, aga naseng passempajang bawang mi iyatu. Dessa mesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga isa'na oli mammessa tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka jatu. Iya. Jadi itu usahakangi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tu yaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iyaro dina nassidekkang. Nasaba magai? Dikasihkan ke orang lain. Supaya magai? Malomoi dalle'na dan de nipaja irampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau doangengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.